apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nay, bakit? Anyat orasan? Nakailad ka pa ila dita. Kunak man no ag general cleaning kayo ita. Mapanak tuintun madamdama lakay. Ay na, no ag alas 9. Di bali tadamot ni Flora ang mga sikaso kadagiti ag general cleaning. Inawagak mo't idirabi. Adamotin kan kuha na numasapa amapan. Ay. Ninsamot kagawad Flora ti mga aramin kadagiti responsibilidad mo kuma. Saan laang mat-asyak ti binilin ni Kapitan, lakay? Dua kami mo't. Kay isumit. Dua kayo abinilin na. Kaya't asawan da ita. Nasken ng tinulong kayo. Ne. Apay ngay. Jack mat makita ni kagawad Linda, kagawad Flora. Awan pay mat nga ron. Kunak mano da kayo ti binilin ni Kapitan ang mga sikaso kadagiti ag general cleaning ita? Narigat nga min ti agsasao. Sigurado nga umay tulang manan ag picture day ja kagawad Linda. Talaga asadot day ta kagawad. Ay, correct. Ura siya kagawad Flora, makadlawak. Kada kayo akagawad, iso ti kasasadutan. Shh! Di unay ti agsao. Ang mga noda makangag. Hoy, pudnumat namin. Ada sadut na no daduma da di akagawad. Di daduma mat. Ay na, agpabanglo itinagan ti amuda. Kas kumakani kagawad Linda. Na, kunak no nagrubwat ka itayon? Parubatan lakay. Ay nalpasan ate general cleaning. Kinulim mabasak itay? Oray nua, mapanaklat na. Mudto'y mankit di tabunang kan kalugong mo, tabuluda. Naa. Ay nawaw. Ananwam? Anya kumangay. Props ko mapanak mo't makipicture. Tapno addarupak no agpost da. Nasken nga addarupak makita dagiti kabarangayan tayo. Tapno panunutan da nagtrabaho akmo. Di ka lang mabain ang mapan kalay jay tapnog picture. Mapan ko lang matkitaan no kumusta ti dinalosanda. Kita ka, no inaramid damot lang ti bilin ni Kapitan. Ay, kababain ti kastangar aramida ma. Anyan tulangan ti panunutin dagiti kalugaran tayo, no kasta? Ay, ni kagawad Linda ti masabata iti dalan manang sabet. Aywan ngagpaiso. Kita am ti kawas na bakla. Ay na, sigurado ang mapanlag picture da ita. Kastamat ka na yun. Ag picture lang nga ura awan mo't inaramid na. Anya kumapay ngay. Kati agpapabanglo lang matinagan ti amuna. Saksamat ti pagsarsaritaan nyo. Sikamat gayam da ita, kagawad Linda. Nagmayat man ta kawas mo kagawad. Ay na, no planong ti mapanagdalos, nalpasan. Awanan ti maaramid. Mapan ko lang kitaan, no stumat lang ang tinaramid nyo. Aglada-ladaw ka ngamen, no awan ni kagawad Flora, ay jakamon. Anya ti kunam sabi? Ay ti kunak, naladaw ka unay. Nalpasan ti trabaho, sa kayo agpakita, ay nawaw. Agawid akon kagawad Linda. Agbati ka dito'y barangay hall. Mabit lang, kagawad Flora. Apay ka de. Picturean nakpay man. Anya? Tapno addamot ti rupak no agpost kayo manen iti Facebook. Sigurado nga i-post yung manen ti general cleaning tayo. Imay kalaang ka di. Tapno agpa-picture kagawan. Nawanan ti ado asao. Umay kakitin tapno malpasan. Ay, awan laang ni Kapitana, kung tigaduma kagawan. Ay naawanan ti ado asao, kuna lang arudan.
Umay kakit din, no kayat mo ti makaawid ana sapsapa. Jack ammo kang ka. Mabalin mat siguro daytan kagawad Linda. May sapay man. Saan samot makita ti rupak kagawan? Masapul pa yaya. Una, tapno inton agpost ka iti Facebook page ti barangay. Makita dagiti supporters ko ti rupak. For documentation purposes lang gayam. Katuan tapno kasla nakidalusak medlaeng. Addan to may bagat ti tattao no kastalaeng. Sekreto talaang ngamin Kinapudno na, adda dagiti kabarangayan tayo amang sapsapul ken ka itay. Iso nga rod a picturan nak. Samo i-post iti Facebook page tayo. Tapno makita da nga addamot ti inaramid ko. Agpapabanglo ka laang samot kagawad. Ay, kita nyo to in-post da iti Facebook ti barangay. Oh. Nan, kita akman? Adaro pa ni kagawad Linda. Kunakon kat. Ay, talaga nag-post ko, ti pa nag-group-grupa na. Jak to pa'y nakita ang nagdalos. Anya kumapay ngay. Napanlaang manan nagpicture Day tamot ti paglayngan na. Saan lang anam na minsan ngay naramid na ti kasta? Pudno. Ay, sayang ti butos ken kuana. Inton sumaruno nga eleksyon, jak to ibutos day ta kagawad Linda. Ay, uray siya. Uray ti aniniwan na, jak ibutos. Anya ti umay mo gatangen, kagawad Linda. Nangag ko ti saritaan nyo iti daydi asabet, bakla. Oy, anya iti makunayo? No makapagsao kayo, kunamlan asino kayo perfecto. Ay na, kagawad. Saan laang ada kami kanimanang sabitin na kadlaw iti kastang aramid yun. Talagamad nga wan preno tang iwat yun niya. Talaga mat aprang kaknak sasao? Narigat mat kami, nagululi kami latang, kagawad. Di ba? Ha? Ay na, talagang agburot ti darak no kastalaang. Ay na. No mapagulimak yun ti daduma akalugaran tayo. Di na ka mapagulimak. Hoy, kasano nga agprogreso ti barangay tayo no kasta kayo mat? Ay nawaw. Ay awanan! Anyan tulangin ti pagmanagan ti barangay tayo no agsadot-sadot kayo ang nakatugaw. Dagiti awanan baing amarites. Ay nawaw. Anyat pagpupungtutan bakit? Kasangsangput mo lang. Kasano? Pinagsasawan na kit din day bakla. Uray di kiti daduma ka barangayan tayo. Sikat itapik da. Sadot ka kanaw. Hey, nakita da ti picture mo na i-post. Kan? Awan inaramid mo. Binaybay amlaang ida. Hey, anya kumat ka po amakiapa akpailaan ka basol mo may. Asino nga minti nang ibaga nga agpa-picture ka. Tapno la adda i-post da arupam. Maamwak lang no asino dagita. Ha? Talaga adidan makaraman iti ayuda. Ay agsardeng ka man mate. Saan nga min anasayate kasta nga aramid mo? Kagawad ka agpaiso. Ngam salud-sudem man di tabagim no usto dayta. Adaya na aramidan para iti pagsayatan ti barangay tayo. Siya kung ti makaamo amang iwaras iti ayuda, kagawad Flora. Sigurado ka kade kagawad Linda. Bumawi ta saan ka natulungan idi nag-general cleaning tayo. Sige, ikam amin iti adda iti daytoy alistaan Ado damat gayam amaikan. Siguradom amaikan amin dagita tapno awan tirire. Kita man kit din no dapay saan ana inayon iti listaan ta inayon mo matlaangan. Inayon mo tong. Awan ka di, danag mo na yan. Di ko na ngamin ni kapitana kat sapasap ka no. Ngam aglista tay lata tapno amu tayo no asino dagiti nakaawatan. Agsagana dagita marites. Kitag lang. Anya ti kunam kagawad Linda? Ay ko. Awan. Siya kung ti makaamo amang iwaras iti ayuda, kagawad Flora.
Pudno ka di tinadamag ko, bakla? Pinagsasawam ka no, ni Kagawad Linda. Ay, true, manang sabet. Isumot gayam Anyat kahit mo asawan. Adda ayuda nga ay warwaras da. Awang kanunagan ta. Sa pasap ka numat. Isumot damag ko, amay kan amin. Ngam awan mo't nga rod na awat ta. Ay, nakibiyang siguro mananday ta Kagawad Linda. Amok nasakit tinakam na kadata. Kasaritak tuman ni Kagawad Flora. Aywan, iso ti pangibagaam. Naimbag day jay tanaanos. Kaya muna ti araramidin na. Saan akas ka iti daduma dita? Siyak lang ti mauma. Diritswag ka talaga ni Kapitan. Mabit man lang, Kagawad Flora. Ada ka di bagam, sabet? Diretsyon kan Kagawad. Anya day taya. Kunak man no sa pasap ti ayuda nga iwarwaras yaw, Kagawad. Ay uwan mat, maikan amin, isutibilin ni Kapitan. Apay ngay nga rod nga awan tinaawat may, Kagawad. Kasano nga awan? Inayon kumatinagan yung itilistaan. Awan pulos. Uray may sa adilata, awan tinaawat may. Ngam adamot naawat ti kaaruba may. Anya? Kasaritak tuman day dya Kagawad Linda? Kasano napasamak day ta? Kat inlistak mat amin? Adamot nagan yung itilistaan. Hay, aksyonan nyo day ta. Tano saan? Agderitsyo kami ka ni Kapitan, Kagawad. Mairaman kayo, asigurado iti kalukwan, ti padayo Kagawad. Mabalin ka ding agsarita ta, Kagawad Linda. May papanitian niya, Kagawad Flora. Adda ka numat di mo inik kan iti ayuda. Apay, nagpulong dakan ka? Kunak didan ka sa pulan ti serbisyo. Nagadu asa uda idi. Ay nawaw, no kasta ti aramid mo, talaga amakangag ka kadagiti ka barangayan tayo. Ala, imarites dakpay. Ay nakagawad, di mo pilpil yan ti ikam iti ayuda. No sa pasap, ikam amin. Uray pa'y dagiti ka gurguram. Itian niya kumaga po. Agpatangkenak mo ta. Ha? Apay kuma. Palagipan ka, Kagawad Linda. Saan mo akwarta tinaygatang iti dayta nga ayuda? Iso amabalin ka di. Di ka agkasta-kasta, tamay ramraman kami apadam akagawad iti kasta nga aramidam. Na, jak matan makita ti rupak iti post ni Kagawad Flora. Indilit nan samot ti picture ko. Nasayat tamay sapay day nga isyo. Ado ti nakakita asaan ka anak idalos ngam ada picture mo na ipos. Awen, malagip ko pay. Pudno ka di tagwarwaras adamag. Adda kanu diyo inikan iti ayuda. Wen takaslas anda ka sa pulan ti tulong ko nagsasauda. Ay nawaw. Ay pangaasim. Di ka agar aramid. Tanong dumanon day ta ka ni Kapitan ay nalpas kan. Huston, agsardeng kan Bertong. Di mo nayunan ti sakit ti ulo. Ta talaga ang ma-stress akmat kan Kagawad Flora. Ha? May samot na diyang agpakalain. Na, agraman padam akagawad kaguram. Kita ma, inton kwan. Intero a barangay ton, ti gumurakan ka. Sino tinangibaga nga i-delete mo ti picture ko, Kagawad Flora, Picture yu laeng mati-impose mo. Gapo ta iso ti may parbang. Makapauma kan No syakti si ka, urno sampay ti inaramid mo nga isyo sakbay adumanon ka ni Kapitan. Isyo mat nga ibagbagam. Ay unay kan. Diyak kayat ti may ramraman iti kalukwam Apay kumapay laeng pagserbyak dagita tattao agumrugkura kanyak. Saan da deservingan niya? Day tadakis nga ugalim ti dida kayat. Agreklamo da takas makita da kat di mo mat-aramidon ti trabaho kas kagawad dito'y lugar tayo. Day talaang agpabanglo ti paglalaingam. Nagadulakit din ang muda kita. No kas talaang ti aramid mo, awan na. Talaga ang makangag ka kadagiti ka baranggayan tayo. Ti dakis na pa'y may ramraman kami iti kalukwam.
Mapan ka kano iti ayan ni Kapitan, Linda. Apay ka no? Ay nawaw, di mon saludsudan no apay. Naa. Mapan ka agsarita kayo iti nalapat. Adda ka din nagreklamo? Kung naktumat ngamin nga urnosam, sakbay adumanon ka ni Kapitan, ngam anya nga iti naramid mo. Kinarkarumpay kit di. Anya nga ita, nagdiritsudan ka ni Kapitan. Anya? Diyan mo na niya taramidag lakay. Anya nga ita, nakangagka din na oras ka ni Kapitan. Last chance ko kano da ito yun. Bumawi ka Ibabam ti pride mo. Agpakumbaba ka. Tas ikakit nga ro ti nagkamali. Awan ti mangig mo adakas no among maaramidan ti responsibilidad mo kas kagawad iti lugar tayo. Nasakit to mga minti sa uda. Nasakit ata pudno mo ti bagbagada. Makatawon la nagserbi ka iti barangay tayo. Adun adagos ti reklamo da kontraken ka. Anya nga ro din taramidan. Ay kat adalam no kasano ti agbalin a responsible a kagawad. Iti kasta, maapresyar da ka dagiti kabarangayan tayo. Ken, tapno agsubli ti sigod apa nagtalagdakan ka. Ay nawaw! Kas may sa akagawad, aramidem no anya ti maiparbeng. Di ka agsadot-sadot, tapno awan ti makuna dagiti kabarangayam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.